Маршрут з поля да зернесушыльнага комплекса, жартуе Сцяпан Царук, ведае на выдатна. За адзін рэйс перавозіць да 30 тонн. А колькі праязджае за дзень кіламетраў, нават не лічыць. Пара гарачая. Чем больше комбайны нажинать, тем больше рейсов сделаешь. 7-8 рейсов выходит. С утра до вечера. Тяжеловато. Справляемся. Все, работаем. 2000 тонн яшчэ не планка, кажа вадзіцель. У залежнасці ад ураджайнасці за сезон атрымліваецца перавезці да 3-4 тысяч. У Белавежскім працуе ўжо 2 дзесяцігоддзя. Добрасумленны падыход да работы дае вынікі. Сцяпан Царук ужо неаднаразовы лідар рэспубліканскіх, абласных дажынак. Як рыхтаваць такія якасныя кадры, у Белавежскім добра ведаюць. Секрет хорошей работы – это в первую очередь желание работать. Желание работать, желание зарабатывать наших людей. Вот. А если говорить о том, что передовики, ну, наверное, это свойственно для Брестской области, потому что мы находимся на самых западных рубежах, скажем так, то есть понимаем прекрасно, что раньше начали уборку. Тем не менее, этот год радует урожайностью, поэтому, соответственно, те объемы, которые убирают наши комбайнеры, перевозят наши водители, они, конечно, довольно-таки приличные. Жніво ў вобласці ідзе актыўна. Ужо прыступілі да ўборкі ўсіх збожжавых. Мы в текущем году не ожидали такой урожай. У нас сегодня прибавка 41 центнер с гектара, больше 41 центнера с гектара. Плюс 4 центнера урожайность. И она ежедневно, мы наблюдаем темпы увеличения. Но я думаю, 1 450 000 зерна в этом году мы возьмем. Па ўраджайнасці ў лідарах Пружанскі і Камянецкі раёны, па тэмпах уборкі Столінскі, Камянецкі і Пружанскі. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».